Sesleri. Özledik mi? Evet Tufan abi günaydın. Günaydın. Günaydın kardeşim benim. Arada el salla bakayım. Geleceğin domuz avcısı. Osman abi. Günaydın, günaydın. Evet Selçuk. Köpeklerin hepsi dağıldı. Darmadağın. Her yeriyiz. Kuru toprağa kazmış domuz. Aynen. Nasıl bir açlık yaşıyorsa. Ama glik var mı? Yok, glik de yok herhalde çalılarda. Çok glik. Yukarılarda vardı ya. Yeg olarak kısır bir arazi burası domuzlar için ama bizim için fazla domuz olduğu düşüncesindeyiz. Bakalım. Bu yolta zirveye çıkmıyor mu abi? Her yer yok çıkıyor. Çıkması lazım şu çam ormanı. Gidiyor lan 50 lira daha gitti. 50 lira mı? İşte bizim Efe ya. Tamam Efe. Ben dedim abi. Ha gidiyor köpek. Efe'nin ta aşağıda domuz buldu. Aşağıda. 50 metre. Osman abi. Efe'nin önünde 50 ya da domuz var. Burada da mı köpek? Dur bekle beni. Dur bekle beni. Vurdun sen domuzu ya. Dikkat et. Bir şey var mı? Var mı bir şey yüzünde? Yok. Domuzu vurdun ya. Ayırmışlar sürüyor ya. He? Sürüden ayırmışlar. Gel. Gel. Haydi. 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 Ha burada. Burada. Şimdi yatak yapacaklar. Halimiz bak kanı göster. Evet. Evet. Süleyman arabayı getir. Vay. Gel birlikte.
Gözüm şişti mi? Yo hiçbir şey yok. Vallahi billahi felaket Ya oldu. korkutuyorsun adamı. Sen battı zannettim ya. Direkt gözüm kör oldu diye şunu kapattım baktım. Yaz. Ne oldu? Ölmüş mü? Kaldı mı lan orada? He? Tam arabayla durduğumuz yere geliyordu lan. Puf yaptı. Yola çıkmadı. Daha. Çok domuz var arkadaşlar arazide. Devam edeceğiz. Gözümü tam şöyle bir yere çarptım. Şöyle oldu bak tam. Felaket yumruk yemiş gibi oldum. Salak gibiyim hala. Ah. Nasıl geliyor ya gümbür gümbür. Evet, tepemize çıkacaktı ya. Arabanın üstüne çıkacaktı. He, Sen aynen. çektin değil mi? Çektim açıkta. O arada ben hemen şey yaptım attım. Çünkü köpekler Evet. domuz yiyor bir haftadır. Şey Devam. yapmasın daha fazla diye devam. Aynen. Hadi bakalım. Hı. 200 metre oldu. Burada değil mi? Hı. Da Okay gel. Allah'ım yarabbim ya. Kerem acar diyor. Nerede? Gel. Gel çok gel. Tam karşıda baba. Tamam. Okay gel. Süleyman acar diyor çabuk. Var. Okay gel. Ay. Okay. Karşı. Bir dakika. Önüne. At. Arkada giden. Ver diyor. Bir dakika. Şuraya gitsene. Şurada bir domuz var. He. Bak bir dakika dur. Sıkıntı oldu. Ağacın arkasında kaldı. Gidiyor. Bak gelecek buraya o. Bekle. Şu aradan atarsın gel. Şuradan at. Çıkmadı.
Bence orada kalacak. Çek de. Olmaz. Olmaz. Az aşağı aşağı. Hayır. Dur. Dur bekle. Bekleyelim, o yoracak, o yoracak. Bekleyelim. Yoracak. Ben net görüyorum at. At bize bakıyor at. Geri mi gidiyor? Ölecek abi. Ha dur açığa çıkar şimdi. Ha, yapıştır dur. Hazırım. Bitti. Gel. Yok, arkasına geçti. Neyin arkasına? Soldan bu tarafa gitti. Vuruldu domuz. Allah Allah. Şu tepeden bakalım bir. Hani? Yıkıldı mı lan? Şu çalının altında değil mi? Şu çayırın ortasındaki çalıda yıkıldı. Bir önündeki şurada. Şurada değil mi? Kaldı domuz abi o zaman. Kaldı. Biz aşağıda kaldık. Domuz yukarıda kaldı. Ondan olmadı. Evet. Evet abi. Güzel bir yerdeyiz. Çok domuz var. Nedense Domuz bugün var. hep aksilik oluyor biliyor musun? Ha? Aynen. Devam edeceğiz ya. Hadi. Güzel videolar var. Hadi rastgele. Fazla durdum arabada. Üstü kapalı olduğumuz yapma yani. Abi onu niye yapacağız biliyor musun? Sabah bindirmeden önce biraz gezdirseniz. Gezdiriyoruz ha.
buldu. At lan at. Tamam. Hayır. Ha. Bir daha atarsan ceza yazarlar. 2 oldu. Okay. Bir daha atarsan ceza yazarlar. Ben sürüyordum abi bak burada tek sürüyorum. Sürü sürü. Mecbur atacaksın abi yaralı. At. Dur bakalım. At at.